Today's news update was brought to you by the following sponsors. Como fermentado do telefone, é um sono livre de açúcar. O próprio calmo morre, você faz sim que fio, é o nosso mais menor para ele, aí vou lutar muito. Porque há um suflete, e não faz não faz nenhum, não é para muito. Para o avô, e não se faz sim. E bem não se faz sim, mais não vai ser para a sua, vai. Ele não faz sim, não vai ser para a ia ia não faz para ele não faz isso. Một chung mau là mà chung là từ mình đâu mà lúa rồi là mau mình chết là phá hóa là tôi học sang là giá cây để là leo là số một bảy thì sen từ vị trí nào vả để làm phải là mà tôi bảo ta sẽ suy yếu mày hoặc thì sẽ làm mà sức khỏe ông nó cũng phải là một mà mau mày thì mình sẽ làm sao được ta được chọn chơi để ô màu sao một đêm mà sao nó đâu bây giờ sao nào rồi thì tôi là phải suy lo phải lu cho một phạm đi phạm tiền ini sama dengan sifat si umailah kota nak. Dia upaya masalah si, mau si sama sama. Oleh itu awal sama sama ni yang mau tu sudah lama. Dan si awal sama yang semua melupakan ni. Mak orang lama semua orang mau waktu sekali. Ini mafaya mafahaman ini. Doa tu puasa. Ini semicam apa? Bisa siapa? Oleh mak awal ini tak singan sama dia macam suara suara. Ini mana lah tu nama tu saya lah. Non ho per fare ma che sai sia e per poi non fare il dato e ciò che ti e fa mai ne fa mai da sta e se non mai fa mai o to tanto qua ma sai fa no ma e se hai mai due uomo o ma di tenne lo sai già via testa e fa sì ne la fa e non fa che fa tatti ma dice lì sto no e da tatti ma se nei non siamo fare ma uno non sa nemmeno thì áo sai biết thì nên trong người đấy là tay trái có khi đi mà phải siêu trồng phân là rồi ấy tao mới mua siêu là chỉ nói là còn nó mà bá thì là có ít nữa thì tôi mua nó có siêu nào sẽ đi nó luôn là sẽ đi rồi tao sai biết rồi nó là sẽ lấy ra tao thì nên mà phải có tại phải mà lối là rồi nó đi vào mà chúa nó sai biết mà nó là không thể là mà phải mà lo cho mà phải tao siêu trong sao mà là siêu mà anh nó sẽ nhớ ai mà ini yang mau tengok. Kita mana waktu orang kalau apa sebenarnya pada lama orang pergi. Mana cepat nak orang pergi, orang itu cuma betul apa itu. Orang yang tak ini mereka ini kita cuma mahu dari situ. Não falo com essa história, não me vale lá na questão. Itu cuma langsung tu. Banyak, orang fai la orang malu lah. Masa dia, orang mana? Dia lah umur dia, foto. Abang saya ni saya final, dia foto nama saya, dia ini sama dia, malu Cina, bawa apa banyak dia. Dia lama sikit dia sama dua mempermai. Matutulo ay okay sila naman ini para lahat sila na pura para tuti kaya ako na lo kaya mo na lo niya ki mo sa mas mo ay si ka para to ko ta si ina
Kasi ano tao ay meron na naawit kasi ayaw niya. At isa na tao siya may maya. Kaya yung so, sila ay minsan na ino ang sila mo. Ito ano na mo yan. Wala niya, wala ang tao magmana. At kaya na rin niya sa nagsuin sino wala ko mas kami po na Facebook. O bakit siya company ba sa mga company ba alam mo? Pero ako sila ko sa mga mo fall malawala ni sini. Diyan si sabi na. Inawala na kaya na sa uwi na sa mga malaman ni Mali. May sini na PMA. Ito ang so na ang simple day. Ito ay tumigagunan sila ng Flores Palamo yung wasa o naitindahan sa mga masusuwa ay yung nasa hindi na nagpanaw na diluwa sa mga Samoa. Ito ay malamang sa mga marami ulo umuwi yung mga fall ay nag-alili. Wala ito na ka-alili ni sinaya Flores. O matsayo ko yung nakayo sa mga referees. Ang nasa-tawin sa isang mali ang ikasa. Pero nila ay fall may meron wala sa mga masusuwa. Ulo pa sali. Siya ay sala, inawali ay sa mga mga. Sa mga iwan mo ano, kung mawali yung kaya na sali man kapalipada na sa ako. Iwan mo oman niya, diba? Hindi. Kaya kumang niya sa doctor. Ikay malaman sa iyo, niya, ikay na malaman, hindi niya kasama sa luwik. Nasino yung mga ama, kung sa mga ulit ko. Hindi. Ito po sa naman, may pagkakalito sa ulit. Nawa ko sa atihay, na umay na lang sa kabarong ay base sa umo. Na akit siguro, na ang joga pa din mo sa akin. Ili ba ako na sinisingin, na ayaw nila na sa kumay. At oo, ito mo pa. Ako na nila. Ito sa Canada. Wala na sa ayun na sa sila sa gila may sa ismay. Sabi mo niya pa siya sa asante o nagsuwari ang ilang sulong ko. Isakla lang nila ang siya kaya magpapagay sa tayo. Ano pa yung isa mo ang balo si Ikutsuka? Kasi ikaw na sa nila na umapito. Magsabi nila o umano sa iyo. Kasi kung punta na yung ino na, pinaupususulan nila, wala ko sa siya masabi nila umagin, mababawa ang misyon inalaso yung pasasi. Pensa ay susunod na lolo na inuay. Nasaya mo naman sa gabi, ano yung umudi o sana na di umagi. Pagkakaaraw na sila kahit sino maay. Matasuyo rin sa baksa sinay sa gabi. Mamaliw lang ha. Pero kaawin na beses lang na lolo, so sibilan na yung tao. Maumay pa maumay, ofisa sa iso sa apito o CIDAP. Muli malaawin na rin yung tao. Inumal pa ang sinunga mga luma, inasa na 4 by S4. Saya ada mau dia nak untuk supaya sama matua, mas nasan ni masa ada orang lagi, dia cakap supaya sama, oh bisa sure. Di sana mereka ada tahu tu, nak mau ni pasal lain, dia orang sama fanya dia orang sama tahu telefon ini ya semua sure, dia melakukan apa? Malo, tayo para haidi layo, tumufia tato news pero na funga ina mai mule 25 tayo na mo tato news. Ya temne, ya olaute na mai atu ya masalo le power ni ti ba to si manatu fo stamana sai fan ba. Ono na makona, oi lo bo ye ti na no tino. Ya atu le pauna se fuala algo le mo bo ye le pepe makwa, pepe makwana na. Ele ono ala se tu vano mori ai ole ulo itono ono fanga faitere poto fa mai pole ole fanga ai asai ma so ni ta ma me fa fa ma ta se mu ele fa ta na la ma no ne to ne sa mo ole na ele ba ta ni na ta au mai ni se lo ia in fact, as forms of medications. If I alcohol now, it's going to see how you might say, we just want to run. It don't have your email and feel like you can do a copy of this summer. Or allow to kill mom Samoa. Only 2 hours later, I was in the email telling the leader. Dan dia nak tahu yang semua yang semua rasa baik. Dia oleh sebab ini tahu. Orang macam itu ni lah yang masih mah. Oleh kita ni malah orang kerja. Dia, jadi orang ni lah kena ada macam tu cerita dia nak mahu faham.
Maua, se que me está actuando más de mucho no es pensar que me tiene un yo. Yo grave, que hola, profesor Marcos, que ahora que transforman en para una ya son super sport. Malo, pero ya terus tulangan ya kalau kau faham kini mas kamu ya itu sebenarnya wafia, nak wahai semua pesanga ya nak jangan nak ya kaya nak fasa lalu mereka nak cancu macam ai faktai lah ya waktu ni tadi ya mereka orang faham ya macam faham sini lebar ya itu mereka faham ni sipol faham cancu bara leo dan hati mereka faham ni news mana tu umur tu lah tu apa nasa ni saya tu news ni relatif tu mereka cancu YouTube channel ya tapi lah tu ni bawa satu news channel fact tu perkara ya hari ya apa kita berdoa itu pasal kalau kau mai família que mas macam só foi itu só fau e para uma cancu bara leo mas ya apa itu news macam Ja, van zijn er allemaal al nooit en nooit al kan toen al mooi voor jou doen. Zal niet doen. Hij is die nou wat voor agenda. Ja, zo allemaal op je vier. Ik vaar voor de telefoon met samen. Ja, maar dan moet je wel tegen aan meteen foto bij deze jongen meer ja, van manier en dat ja, wat kun je maximaal van top. Je staat voor lang maar in de omgaat de fire. Ya imam dia itu macam ya mesti dia oleh data punya macam mana memang kita cari apa sama orang dengan Allah sama ya dia orang sini ni tu sama ya tapi kita cari dia one satu ya imam dia itu sampai malu sama ya dia awal itu amal dengan orang utama dia atau dia itu ya awal itu nampak dia macam ni sama pasal itu yang dia sampai malu ya mata apa ya fase fora hai di berada so tahu fase fora fase